Ndai hpa na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Wa Sarabin Li Yu a shawng nnan na kasa laika rai nga ai, Dilectite to All Christians on Love for the Poor, Hkristan ni a matsan mayan masha ni a ntsa e tawn da ai shawang tsawra myit ngu ai laika hpe e garan kachyan mat wa na nngai. Ndai bat gaw, laika nambat 1 kaw na 3 du hkra hpe garan kachyan mat wa na re. Ngai nanhte hpe tsawra nngai. Kaga nkau mi zawn n rai, n-gun atsam n nga ai, arung arai n nga ai, de a malai, zingri zingrat ai hte n hkungga ai hku kanawn mazum hkrum nga ai Hkristan hpung langai mi hpe Madu ndai ga tsun nga ai. Nanhte hta atsam n rawng ai, ngai shanhte hpe na a lagaw nhpang e gum dagup shangun na, nga nna Shingran laika daw kaba 3 kaji 8 kaw na 9 hta ka da ai hpe lakap nna tsun da nga ai. Ndai Chyum daw gaw, Nu Maria a mahkawn mangwi ga hta tsun da ai ga hpe shadum ya nga ai. N-gun ja ai ni hpe shanhte a tingnyang kaw na jahkrat kau nna, matsan mayan ni hpe sharawt la mu ai. Kawsi hpang gara ai ni hpe kaja ai hte jahkru jakat nna, sut su ai ni hpe kaman dat dat mu ai, nga nna Luka laika daw kaba 1 kaji 52 kaw na 53 hta ka da ai hpe mu lu nga ai. Shingran laika kaw na na la ai ndai tsawra myit a ndau shabra ai lam gaw, Wa Sarabin Francis gaw Encyclical Dilexit Nos ngu ai laika hta Yesu Hkristu a myit masin hta nga ai shinggyim masha hte Karai Kasang a tsawra myit hpe myit sumru yu ai, n htum n wai ai makoi magap da ai lam hpe madi madun nga ai. Dai gaw Yesu gaw shi hkum shi shinggyim uhpung hpawng kata na grit nem nga ai masha ni hte gara hku masat da ai lam hpe mu lu nna, shi a tsawra myit hpe jahtum du hkra ru jaw ya ai hte, shinggyim masha shagu a sari sadang hpe grau nna, shanhte a gawng kya ai, jahpoi asawng hkrum ai, nni nkri hkrum nga ai aten hta madi shadaw ya ai hpe mu lu nga ai. Hkristu a tsawra myit hpe myit sumru yu ai shaloi, anhte mung kaga masha ni a tsinyam tsindam hte ra kadawn ai lam hpe grau nna myit dum na matu n-gun jaw nna, shi a tsawra myit hpe chyam bra wa na matu jai lang ai arung arai ni hku nna, shi a lawt lu ai magam bungli hta shang lawm na matu shakut shaja ai lam hta grau nna ngang kang ra ai lam hpe shadum da nga ai. Ndai lam a majaw, Wa Sarabin Francis gaw shi a prat a hpang jahtum shata ni hta, nawku hpung a matsan mayan ni hpe yu nanu lahku ai lam hte seng nna, kasa ni a shadum jahprang laika hpe hkyen lajang nga ai rai nna, dai hpe Dilexite ngu mying jaw wu ai. Hkristu gaw shanhte langai hte langai hpe dai ga ni hpe tsun ai. Ndai laika hpe nye a matu galaw na matu kabu gara nga nngai. Myit sawn sumru ai lam nkau mi hpe jat bang nna, ngai hkum nan Sarabin prat hpang daw hta shapraw na matu kabu gara nga nngai. Hpa majaw nga yang, Hkristan yawng gaw Hkristu a tsawra myit hte matsan mayan ni hpe yu nanu lahku na matu, shi shaga la ai lam a lapran na ni htep ai matut mahkai lam hpe chye na hkam la na matu, nye a tsawra ai shawng na ningbaw wa ra sharawng ai lam hpe ngai mung hkam la nga nngai. Ngai mung ndai chyoi pra ai lam hpe ngang gang kang kang jum tek da na matu ahkyak ai ngu sawn la nngai. Hpa majaw nga yang, matsan mayan hkrum ai ni hte nni nkri hkrum ai ni hta shi hpe chye na na matu ndai shaga la ai lam hta san pra ai masha shagu a kasi la na matu shakut nga ai. Hkristu a myit masin nnan, shi a sung htum ai hkam sha lam ni hta lata la ai lam ni hpe hpaw shadan dan ai hpe anhte mu lu ga ai. Ngam nga ai daw hpe du na ra ai bat ni hta matut madat hkam la nga ga.